Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Julai 2020, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Arvision hóboror surhí ókkol. Toónor fulisor zimmadar loiyódde rekuwar zimmadar ókkol mili gór gór zai tahaki gorí hóraf maincóre zaga nodibólla maná gorédde híyan loi honó kessú óibar asé né hoi perecani zahér toónor Ruáingga ókkolor. Cótor uore Mogor sómajik dhái ókkolor jomúri boyannoma, militeri ókkole Mogor maiyafuaindóre burai goijjé dé híinor insáfor dabi loi. Militeri ókkole aam manúic mari féladde híinor hélaf horotal házar házar Kherri ókkolor. Bidecór hóboror surhí. Dhoóñr jomúri militeri treninor toiyari Turkiya edde Azerbaijanor mazé. Hóboror húlasa. 2016 edde 17ot Bormar militeri edde Mog siyasotdar ókkol mili Uttor Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkol Arkanot cóhid gorí félai, lak lak Ruáingga ókkolore nizor foidaici wotónottu bolazuri Bangladecót fargarái di dukkór raiddin haça baat asé. Uttor Arkanor becbák Ruáingga abadi ókkolore bolazuri Bangladecót fargarái di baade túramúra Ruáingga ókkol asé dé hítarare hókumote sairó dhákottu sabot tole rakí kúla mela lorasora loiyódde ham horos goittó noder. Gelde 24 taríkor din Mongdor toónor fulis estecenor fulisor zimmadar edde Mongdor rekuwar zimmadar ókkol mili fulis estecenor fosíntu asé dé Ruáinggar gór gór góli tahakik gorí baade górot honó hóraf manúic norakíbar maná edde héndilla hóraf manúic hoi cubá lage dé manúic lot fadde óile fulis estecenot hóbor zanaibólla hoi odhar diyé. Toónot hon manúic góler nogóler híinore foittó din hókumotor nozoror tole rakí baade yó hókumotor zimmadar ókkol toónot asé dé Ruáinggar gór gór zai hóraf manúic norakíbolla maná gorédde edde hóraf manúic hoi cubá lagedde óile fulis estecenot zai hóbor hoibólla odhar goijjé dé hotá híyan loi muúntu zai honó hóraf kessú óibar asé né hoi elakar maincé perecani zahér gorér buli Mongdottu Arvisionot hoiyé. 2017or mamala óibar age yó héndilla fulis estecenottu toónot asé dé Ruáinggar gór gór zai endilla hotá ókkol hoil dé asé dé yíanolla elakar maincé perecani zahér gorédde buli híbaye lattát hoiyé. Toónot hon manúic táke notáke híin beggúlun hókumotottu hóbor táki baade yó Ruáinggar gór ókkolot zai hóraf manúic hoi cubá lagedde óile hókumotor hañsé hóbor zanaibólla hoói raikké dé híyan loi honíkkaye hóraf manúic hoi lagai dedde óile honó hosúri sára maincóre yó zulúm goríbar rasta ektiyar gorédde híyano buzá zar buli híbaye hoiyé. Borma azadi fai baadolóti Bormar morkozi hókumotor militeri ókkole Borma noó de koum ókkolore zuk zuk zulúm gorát roiyé dé, kintu zar koumore te Bormar militerir zulúmottu basai azadir sáte solafira gorí faribár mouka dibolla koumi átiyar dóijje dé dhái ókkole Bormar militeri ókkol loi larái gorát asé. Héndilla Arkanot asé dé Mog koum ókkolore yó Bormar militeri zulúmottu niyolai niz ektiyari hókumot kaim goríbar moksód loi gelde ek bosórottún aró lamba thaim dóri Bormar militeri adde Mog átiyar dóijje dé dhái er mazé larái soledde híbat Bormar militeri ókkole tarár hélaf larái gorédde Mog átiyar dóijje dé dhái er membar ókkolore gereftar gorí nofarí aam manúic táke dé farat góli góli er loi bazá asé hoi hodúnore dóri loi zai, ar hodúnore farat tákito nodi begór maincór kemot foóñsai dedde adde maiyafuaindóre zákkua burai goré dé hórkot híin gorát asé. Gelde macór ahérit Bormar militeri ókkole Rasidong elakat Mog átiyar dóijje dé dhái er hélaf operecon solail dé thaimot Bormar militeri ókkole Rasidongor tin zon Mogor maiyafuaindóre zákkua burai goijjíl dé mamala híyan loi Bormar militeri ókkole insáf goríbou hoi fúnaile yó háftar for háfta far ói zaigói baade yó insáf goríbou dé híyanor honó ekkán alamot dahá nozadde híyanolla cótor uore Mogor sómajik dhái ókkole jomúri boyannoma niyolai maiyafuaindóre burai goijjé dé híanor jolti insáfor dabi goijjé. Militeri ókkole hóraf maincór hélaf operecon gorér hoói nam di maiyafuaindóre zákkuwa burai gorédde híinor hámaka insáf ówa foribó hoói gelda hailla Arkanot asé dé 121 foijjonto Mog somaje jomúri boyannoma niyolai hókumotor hañsé insáfor dabi goijjé. Gelde ek bosórottún aró lamba thaim dóri Mog militerir mazé larái solédde híbat Bormar militeri ókkole boóut maincóre AA loi bazá asé hoói dóri loi zaile goiyó maiyafuaindóre zákkuwa burai goijjé dé héndilla hórkot Rasidongot óiye dé híin baade yó oinno thoón ókkolot túramúra óile yó. Lekin 2016 adde 17ot Arkanottú Ruháingga hótom gorí félaibar karuwai loi operecon solail dé thaimot gura bura házar házar Ruháinggar maiyafuain ókkolóre Bormar militeri ókkole zákkuwa burai goijjíl dé asé. Ziínor insáf ó e foijjonto nogorédde híanolla Bormar militerir zákkuwa burair cíkar boinné dé Ruháinggar maiyafuain ókkole yó taráre Bormar militeri ókkole zákkuwa burai goijjé dé híinor yadgari gorí gorí tará yó insáf dabi gorát asé. Bormar militeri ókkole fura decót Bormar noó dé koum ókkolóre saf iya zulúmot tole rakí ódor baáre insáni hók maçi gorát roiyé. Bormar militeri ókkole Bormar noó dé koum ókkolór zagat zulúm goríbar thaimot morotfuain maiyafuain nobasí ódor baáre zulúm gorí berahámotir sáte mari féla dé asé. Héndilla soledde macór 16 taríkka Karen State-ot asé dé Bormar 409 nombor militeri beteliyonor militeri ókkole Cúnadduainna maiyafua ekzonoré dui fór guli mari mari félaiyé dé mamela hían loi gelde háftar lóti Karen State-ot horotal ókkol solat asé. Militariye guli mari nahókkotot maiyafua ekzon mari félaiyé dé mamela hían loi gelde háftar lóti Karen State-or 35cán farattú 1500 foijjonto manúic rastat lami militari ókkolór hélaf horotal gorí tarár elakattú militari beteliyon híanoré tulí dibolla dabi gorát roiyé. Héndilla gelda hailla yó Karen State-or 144gán farattú 4600or uore manúic rastat lami Bormar militari ókkolór ottisarir hélaf abas tulí Karen maiyafua ekzonoré guli mari mari félaiyé dé híanor insáfor dabi loiyódde Karen State-ot 409 nombor militari beteliyon asé dé híbaré zaga híanottú tulí félaibolla dabi gorát roiyé. Bormar militari ókkole nahókkotot añárár manúic mari félaibóu dé hían añára honó hálotot kobul gorí nofaijjúm. Ar añárár faijja maincóre Bormar militari ókkole zulúm goríbou dé híano añára honó hálotot boddac gorí nofaijjúm bóli horotal goróiya ókkole horotal goríbar thaimot nara lagai hoiyé. Héndilla Karen State-ot asé dé oinno militari beteliyon ókkole yó Januarir 2 tarík lóti Julair 16 taríkor bútore fañs zon aam manúic mari félaiyé dé hítarar hotá yó tulí insáfor dabi gorí horotal goijjé. Bidecór hóbor. Yar bútore Azarbaijan adde Armeniyar mazé nuwa gorí larái loi thencon baijjé dé mamela híanot ek dece arek decóre hosúri lagat asé. Azarbaijan adde Armeniyar mazé larái soillíl dé híbat dunú saidhottú militari ókkol lussan óil dé asé. Azarbaijan adde Armeniyar mazé larái solédde híbat Turkir báiyali dec Azarbaijanoré Turkiye sáñt di zaibou dé hían Turkir lidar ókkole kúla mela hoóat asé. Turki adde Azarbaijanor mazé dhoóñr gorí militari jomúri treninor toiyari gorór bóli gelde hailla Azarbaijanor difens ministrittú boyannoma niyolai hoiyé. Dui decór mazé dhoóñr gorí militari treninor toiyari gorédde híballa Turkir laráir plen ókkoló Azarbaijanot aná cúru goijjé bóli hoiyé. Turkir banaiya laráir plen híin Azarbaijanot aníbar fáisala loiyé dé híanoré Azarbaijanor militari ókkole estekbal gorór bóli yó tarár boyannomat hoiyé. Meçit adde háwat solibóu dé jomúri trenin híba aiyédde macór 1 taríkottú lóti Ogostor 10 tarík fán solibóu bóli yó Azarbaijanor difens ministrir boyannomat zikir goijjé.